harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas ma dihita salhutna, tapuk kama parminggota di manugoton, martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapu jima tuhata, marede mahita sian buku ede nomor 10 pitu, mamuka sian ayat sada saat rodi ayat tulu.
Mari hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Saya pabotohonon mudo tuau dalan hangoluan, go dolas ni roha di adopan ni bohim. Aka sudungan ni roha do di siamunmu saleleng ni lelengna. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang na sitong, na manodangi ganu jolma na di portibion, sodakon mabohim tuhami jala parbadiai marohanami, asa hutadahami dalan hangoluan marhite siani, say rajai mahami, asa unang manibil hami sian dalan na sitongi, ale Tuhan Jehovah, patok tong marohanami marhaporseaon tuho, marhite-hite tondi perbadia. Amen.
Tangihon hamuma pati ni debata di minggu opat dung Epifanias sadarion. Imanan yenet sian Matius 10 sada ayat 20 sia. Jakon hamuma augaku, marguru mahamu tuau, aina labok doau, jalan naserep maroha. Asa dapotan hasonangan tod dimuna, atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata, lau mangulahon na bartu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na bartu patik mi. Amen. Tapauduk marohata, tatopoti madosata diadopan ni debata, martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami, na di banua gijang, pargogo na sohatu dosan, pardenggan basa doho. Jala rodi saliling-liling doa asini roham, say marpangwati maroham di hajahaton nami, jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jod do hami mardosa maradupon ho. Jala jod do sungguli hami rimasmu, marhite sian pangalesian nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalesian nami, unang alang asin ni roham, sayurupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami, jala sesa dosa nami, Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuhasesani dosa. Songono dohatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan nasorat.
upasonang pehamu. Buat hamu ma augaku tu hamu, guruhon hamu masian au. Aina labok doau jalan naserep marroha, asa dapotan hasonangan to dimuna. Ai labok doau gaku jalan yang dohot nahu hapor saton. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tajah hamahatan di debata epistel dihita di minggu opat dung Epifanias sadarion. Imana tersurat di sada Korintus sada, mamukasian ayat 26 saat roh di 30 sada, tajah mamarsika soring di ayat 30 sada rakmahita majahasa. Bereng hamuma akadongan, pajawonna di hamu, dang piga hamuna bisuk manghiuton sibuk, dang piga na gogo, dang piga na sangap hian. Alai naolo di rohani portibiodo dipilih debata, lahot akan abisuk. Jalan agali di portibion dipilih debata, lahot nagugu. Akan nateuk di portibion, jalan amarlea dipilih debata. Tung si sewada ido, asa sewada hononna naung jongjong hian. Asa unang manenga-nenga agia ise jolong maradok podo debata. Alai sian ibana do ubahina di bagasan Kristus Yesus hamu. Aibana do gabe habisuhon dihita. Sian debata dohot hati goran. Dohot habadiaon, dohot haluaon. Rakmahita. Asa saut na tersurati. Nanaing mamuji dirina. Mangasahot Tuhani ma ibana mamuji. Ima sahatna. Martua doakan natumangihon hatani debata. Jala nau piopsa. Amen. Lama
tahati dakon maha porsiaut tai, songon nahinati dakon ni dongata saha porsiaut di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mapalangit dohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di perbadia, adorang sohabubuan, ido tuhata, natu mau na birnit, di panguman ni silatus, namate terpajal doi bana di hau pinor silang, natua tu banu rudung ditanom, namulak mangulu di hari patuluhon, namanai tu surgo, lau hudul tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea di tod di perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu du sogo daging ni halak nong mate, dohot di hanguluan na surasuda, amen. Horas abanginang semuanya. Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 29 Januari 2023. Partangyangan Week. Rabu sada Januari 2023 pukul 10 sia maringan di gereja Patupawota Pamohai ni Partangyangan Week di tahun 2023. Marite tatap muka dohot live streaming. Sude ruasni Huriata asaria mandohoti partangyangani. Jala markur maaka punguan manang kategorian ni Huriata. Tuna mangihut partangyangan wik patu pawota mabagas ni ruas di wikta beganup ari dohot ta hari Rabu dohot Kamis. Asa sude mahita mangarade tu partangyangani. Jadwal partangyangan di wik asa dipasahat matu sekretarias gereja. Partangyangan keluarga Parhalado. Selasa 30 Januari 2023 pukul 18 patu pawota ma partangyangan Parhalado partohonan dohot keluarga di gereja. Sude Parhalado partohonan rap dohot keluarga asa mandohoti partangyangani jala tepat waktu. Ibadah kesehatian Ina Gloria. Sabtu 4 Februari 2023 pukul sia di Patupado ibadah kesehatian Ina Gloria HKBP Rawamangun maringan di bumi perkemahan Cibubur. Sude Ina Gloria diundang asa mandohoti ibadahi. Pandidion Nabadia. Minggu 5 Februari 2023 di Parmingguan pukul 10 di Patupa Huriata do Pandidion Nabadiatu Dakdanak. Ruasni Huriata nanaing mamboan Dakdanak manjalo Pandidion asa Roma mendaftar jala marguru di gereja ari Jumat 3 Februari 2023 pukul 16.30 jala dibuan surat pengantar sian sintuawik, fotokopi akte kelahiran anak, dohot kartu keluarga Huria. Aksi donor darah. Minggu 5 Februari 2023 pukul sia, maringanan di ruang Timotius, Manang Lukas di Patupa do donor darah. Aka syarat dohot hatotuon boima dijaha di harotan titing. Tikting naing marbagas, tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu parbagason maweli Simanjuntak ST, ruasni HKBP Sangata, Resort Sangata, Kalimantan Timur, anak ni amata manahan Simanjuntak, tubuh ni inata Ruslan Boru Saragi. Dohot oroana, Dokter Gigi Yesi Anita Boru Sianipar, ruasni HKBP Resort Rawamangun Wik Kayu Putih
Kafling Polri. Boru ni amata Insinyur James Arifin Sianipar MM, tubuni inata Sintua Suryati Maria Boru Napitupulu SKM, pamasu-masuhan di hari Sabtu 11 Februari 2023 di Gereja HKBP Sangata Reso Sangata Kalimantan Timur. Tikting Parjolo Dohot Paduahon. Naing manjalo pasu-pasu perbagason ma tumpal Henrico Hasudungan Siahaan. Ruasni HKBP Rawamangun Wik Penggilingan. Anakni amata Dr. Monang Siahaan. Tubuni inata Olti Farida Boru Napitupulu, Dohot Oroana Dita Monika Sari Boru Marpaung. Ruasni HKBP Prumnas 2 Bekasi, Boruni amata Pesta Marpaung, tubuni inata Rumondang Boru Sijabat. Pamasu-masuan di hari Sabtu 4 Februari 2023 pukul sia di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhanta nama masu-masuo nasida gabi rumah tangga nadenggan di tonga-tongata terlobi di joloni tuhata. Tambahan namar sahid. George Sinaga Wik Rawamangun Tegalan dirawat di Rumah Sakit Hermina Kemayoran. Pelean dohot akka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinaradi ni huriata. Pasu-pasu debata ma akka barita masa dohot ulaun akka sipatu pauta bahen sanggap di guarna. Songonima ting-ting di huriata minggu sadarion mauleate.
Ai masotos hosaki Tuhan maparlinggo manmi. Ai Jesus no partano batoani di tanon dingolumon. Ai Jesus no partano batoani otro di saleleng nai. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramo tiak kate-ate dohot pikiranmu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna selamat hari Minggu. Amanami inanami hita saluhutna napungu di bagas joroon. Hatani debata nalaho nama makulingi hita. Nalaho parataratahon dohot patuguhon hapor seota dinalaho madalani ari-ari ningolut tatok dong di bagasan Tuhani tarsurat sian Job biddu 12 mamuka mai sian ayat 10 tolu sahat rodi ayat 25. Job biddu 12 mamuka sian ayat 10 tolu sahat rodi ayat 25 tapai hutihut ma songonon ma hatani debata. Maddapot di ibana habisu hondohot hagogoon, di ibana do panuturion dohot panibangon. Idama, ibana mangarupakon, gabedang be dapot paulion, ibana makurukon sadabawa, gabedang adong natuk paluahon. Idama, ibana maniopi aek gabe marsik luhut nai, ibana muse palukacon gabe marbalik tanoon di bahen. Madapot di ibana do hagogon dohot hapat tason, guru di ibana jol manalilu dohot na mangaliluhon. Ibana manogihon aka panuturi hiratabat-taban, jala maoto aka panguhumi di bahen. Ibana makarharyuhum roha-roha niya karaja, jala dihohoson rate tu goting nasida. Ibana manogihon aka malim bahet tabat-taban, jala ditinggakon tu tano halak namar huaso. Ibana mangucat pamulungon sian halak na pirtahak, jala dibuat panuturion sian halak na matua. Ibana mangusehon haleaon tua karaja, jala dipahodur hohos ni halak na bigu. Ibana papatarhon akan nabuni sian haholomon, jala dibuat do tuhatiuron linggoman ni hamatean. Ibana patibulhon akabangso, jala diago muse, ibana pararaton akabangso, jala dipaudar muse. Ibana mangucat roha sian nakapartugi ni bangso di tanoon, jala dililuhon nasida di halongonan soadadalan. Jadi dadap-dadap nasida di haholomon so marhatiuron, jala rabat-rabat nasida di bahen songon halak na mabuk, di sido yanggo sahatna. Diaka amanami inanami na poso, sudut no poso, na hurang mga tusi, boy dibuka di Alkitab berbahasa Indonesia, jala asalamu adar anota tusi, tajaha muse taulakon anon di jabu, asa lamu dasip pangatusiota. Di minggu sadarion ima minggu palimahon di bulan Januari 2020.
naing sidung ma sabulan di tahun nai baruon. Hok dope tahe pakirimot ta sudi aka manginang. Hok dope tuani ma puji Tuhan ngadong perubahan. Ngamulai makilala manang ngamulai adong na makilala diaka panagaman manang diaka suhat-suhat na binahen ni aka padibisuk na madok tahun kesusahan do di tahun 2020 toluon resesi dohot diaka nasing tarlumobi ra dangra tarlumobi di dongata di aka halak Cina na merayakan Imlek tahun harus tahidok tahun non. Basudidu hita horra mangida-ida te. Tahun kelinci. Nga pitor nga dijahas sio nabe. Sio mamae. Sio do taonon. Sio do hita sianudat di bagasanon. Sio do ate. Nah, ranga dong na pitor di jahama ahado noaing padok ni sio di taonon di perdalanan tahun kilincion ninnakan HP sohala Buddha ibana sohala Konghucu sohala Cina ibana hola bajuna do made in China do sipatuna deba kana poso handphone na made in China dang nado pala adong hubungan na tu Cina alai pitor idaon na do sio na pinatupan na sidai jala ibae may aka pebisnis pitor di bereng bohado jalan bisnis keuangan. Dia kana jomblo, dia kana mar hamlet pitor di bereng ahado padona asmara. Gitu ya. Tersudah di parroahon. Tapi go dua kana boy na nalaho pamikirion na padok ni akajolma, padok ni akaportibion, padok ni padebisuk songo dia akan nalaho masa dang salai ai ido parbinotoan ni jolma. Itu tidak salah bagi mereka karena memang hidup kita harus berhikmat, harus belajar dan harus penuh dengan perencanaan. Ala songon halak na merbisuk kita na dilehot debata parbinotoan. Ketika Tuhan memberi kita akal dan budi, memang ikonadong do perencanaan di bagasang ngulu. Dang nalahobuti gabe mangida-ida dilapik perdalanan ningolu. Tapi semuanya harus dipikirkan dan direncanakan dengan baik. Di perdalanan ningolu neng taida, di pataru de batahita, tung songo dia pe akana ni pikiran ni portibion, rikot situ tu songo dia kabisuk napi di pabua ka portibion, alayak go halak na porsea, holan siad debatado gogo dohot habisuhot di bagasang nguluna. Ido asa di pataru hita di minggu sadario debatado haroroan ni gogo dohot bisuk. Alai komar bisuk jalai komar gogo do akan aporseai madalani nguluna. Ikon marbisuk jala ikon margogo do akahalak na porsea. Na pasahatong nguluna tarlumobi. Namar pangutsadea tu debata tarlumobi. Say naikon pargogoan ni debatado ibana. Jadi dang nalaho gabe tahuton manang songod dia pe namasa. Di waktu-waktu yang lewat saya mengatakan bahwa hidup orang percaya bila diantar oleh Tuhan di tahun 2023 ini. Mulai paloas jala di Togu, debata tu partikia di tahun 2020 toluon. Dang nalaw holamadok mengadopi, dang nalaw holamadok menghadapi persoalan, alai songon halak na porsea, ikonoku honotado, moloi paloas debata hita mangulu sahat tut partikianon naso sidung do peulaon. Ido tahe? Naso sidung do peulaon, nang dadanak nang remaja nang namatua nang ina nang ama, nang naung gigi tinggal dua naung hudul di kursi roda, naso sidung dope ulaom mu di portibion. Manang naung sap uban si majujung, manang naung suda obuk si majujung, manang naung situgu-tugu si lehonom mangan, si sulangan minum, si sulangan mangan, padok ni debata ulaom mu dang sud dope. Alani
dakolan na laho mangadupi hamaolon, alay ikom mangarahon parnguluado akahalak na porseay. Hidup orang percaya harus mewarnai dunia dan mengarahkan kehidupan. Taida sian dua turpuk natajaha di manogoton di pataru hita, sada nalaho taida songod dia do hagogoon ni debata dohot bisuk ni debata na masa di ngolu ni na porsea ima marhite-hite na masa di ngolu ni si Job. Sude do rahita molo didok ngolu ni si Job manang ditaringoti si Job pitor lao do pikirata tu halak na menderita lalu kemudian dipulihkan dimenangkan oleh Tuhan. Halak na mangadupi hamaolot si tutu. Di sido tutu songon halak na porsea ikon diuji do haporseaonna, diuji do hapatasonna, diuji do pakirimonna, diuji do holong ni rohana, diuji hasatiaonna, marhite-hite aka namasa namaragam, jalan na jujut naso hapikiran, jalan na jujut dang tarjaloroha doho pikiran ni hajol maun. Ala disido tutu tarida huaso ni debata. Hikmat Tuhan itu yang tidak pernah mampu dipikirkan oleh manusia. Jala lausodona naeng sio kuhonota si daota di ngolu ni na porsea. Sotung di baheko nama sa di ngolum. Na laho suhat-suhat mengukur hagogoon dohot huaso ni debata. Dohot holong ni rohani debata di ngolum. Jangan pernah mengukur kehidupanmu dan apa yang terjadi dalam hidupmu menjadi ukuran kesetiaan Tuhan, ukuran kasih Tuhan, hagogon dohot hikmat huaso ni debata di pardalanan ni ngolum. Alasipata molo di namasa akahamaolon pitor murado akahalamadok. Itong buasa songonon masa di ngoluku. Buasa masa songonon tu rumah tanggaku. Alay uju ro natabo. Uju ro aka parekelan. Las ni roha parolopolopon. Tunga pala jarang do halak madok. Pitorahan na hubayan na suman asa gabi dapot tu songonon. Pitor songo dia horoa hajago oku. Na mangajari gelekku doho na manangya ko gelekku asa gabi burju-burju gelekon. Molo dapo na nasumad di ngoluna jarang do jolma mamilang-milangi madok amang burjunay ho Tuhan. Pitor dia horoa na kupasaha tuho asa bahenom mo marlipa-lipa gada di ngoluku. Alay uju hamaolon pitor godang jala jodo madituk uduk gali pitor angkat tangan Tuhan. Kuserahkan kepadamu, angkat tangan aku Tuhan, hands up. Alanido, dang bahenon niya ka na porsea, na masa di ngoluna, gabi suhat-suhat ni holong ni roha ni debata. Taida, jalataboto do, songod dia cerita, songod dia haporseaon ni si Job, sahalak na satia mangihuto debata, halak na burjusi tutu ng pasahat pilihan na si ganup manugot. Di do dungdungo si Job, pitor di pasahat ibana do pamujion, partangyango tu debata, jala di pasahat ibana do pilihan pangurason. Tu debata, taringot tu akayanakon na. Pitor di do ibana do ati bohata henong mardu sa akageleki. Alani asa tung marpamuati rohani debata. Ati bohanong mardusa ngoluku asatung marasi roha debata. Lungud dunian menyedihkan ketika kita sudah merasa baik, bergantung sama Tuhan. Nga marsigatu kita tu debata, jala tapakilalahon, apaladanga hita dope na jumaha di Portibion. Dak kita dope no jukat, na tumakang, dak kita dope na jumengjeng. Mulut taida dong atta, soheamar minggu, soheamar tangiang, soheamang ulahon aka taida na dinggan,
Mulu apala ngamarsigat tu kita tapakilalahon alay di paloas de bata nangalut tungoluta olo do gabi ropa dilean. Bayangkan misalnya ketika orang yang sudah kita percayai penuh, nga apala tahapor seai ibana, ta anggap dongata, HP gabe ibana mabain paro hailaon dohot jea tu hita. Nga si pata tadokon engkau la bestiku, hola putum dohok guarmu nama di media sosial hu dohok di handphonku. Ala tu dia holao tu si doao. Kata-katanya enamuse. HP ditusuk, dikhianati, ra aci doroha. Si Job na boy do songoni marsigat tung ibana tu debata bulus. HP tung diloas debata pangujuna ro tungoluna. Diloas debata dakolan sekedar pangujunan. Bina humaci di ngoluni na mangulu. Bina humaci di ngolu niaka natoras sian na paborha ianakon tuhamateang. Na humaci aka manginang. Nabuhay do tartaon dang dapotan aka pangomoan. Nabuhay do tartaon rugi di aka pangomoan. Nabuhay do tartaon pinaborha inong niba do among niba. Tu nitortorad di tuhamatean. Alay tungi se nabuhay manaon molo polay ko borhat yanakon na tuhamatean. Dakolat jada, dakolat dua, hagabion na sangitop mago sudi. Isinahitay torboy madokon, engkau sungguh baik Tuhan. Debata do mangaleho, debata mabuat, pinuji ma debata. Itore semboy madosongoni. Si Job ibagasang nguluna. Ipataro sudi gelengay tuhamateani. Suku-sukun akan namasa di ngulunay. Pertanyaan-pertanyaan yang sama mungkin dari sahabat-sahabat Ayub itu. Buasa, kok tega engkau Tuhan? Apa yang sudah pantas sehingga ini ku peroleh Tuhan? Kok tega kali kau Tuhan? Buasa kau congono pabaimu. Alay idama naing sianod do hita marsiajar. Songo dia hapor seaoni. Anggo murah-murado tutu songon nguluni si Job. Bese na so Peter madok Kristen maau. Kristen mado geleku. Kristen mado aka pinoparho na sotaridei do pe. Alamolo Kristen terjami do. Gabi di hajol maun. Marsangap mamora dia ka arta di portibion. Marsangap dia ka di jolo ni natorob di portibion. Isi na soloate. Alay naik taida jala lamu takas, lamu bagas panadaon di pardalanan ni ngoluta di holong ni roha ni debata nang di ngoluta buahi tanalaho mangasahon gogo ni debata. Jala molo tajaha di bidu 12 on gabesongon alus ni si Job tu akka donganna na patuduhon manang namadok dangadong manang adong nabuni na pinatupan ni si Job di bagasang nguluna. Dipake songon teologi sebab akibat manang teologi namadokon ala ni dosam dosude ubahen nama satu hoy. Olo do jolma manang olo do suhat-suhat di pardalanan ni ngulu madokon ahanok ku bayt Tuhan ubay co ubay rosongonon manang takas si tutudo di dokon akadongan ni si Jopi natamay daw doho iluluan ni natoro. Suliki jo dirim. Periksa dirimu, koreksi dirimu. Saidaw ko heran aburjo, hape di nabuni go dosa doho. Ida ma ala ni go ni dosa bo bay masa to songonon. Alay pitor takas do dia lusi si Job, daong hutad do diriku. Saya kenal diriku siapa dan saya kenal Tuhanku siapa. Dia kabisu-bisu ni portibion, suhat-suhat ni portibion. Naboy nalaho mangukur ngolu ni sasahalak. Didok aka halak, Tuhan yang menciptakan kita, kita yang menjalani hidup, tetapi orang lain yang sibuk menilai dan memberi arahan-arahan.
ngulutta do ngolu, tuhata do na mga liang ngolu, alay jolma do na mamutteni. Ay ho wattong daksoni, ngay boto ho songonon. Ay ho wattong daksoni, songonod wattong. Ya jara-jari musema kana pariak tu parianak konon, hape ibano poso siya na metuon. Ay ho wattong upung daksoni margeleng, songonod do beno mo bereng gelekon. Ba utung marang idokon no pungopungi. Sojo ay sepudakku ngutus ako. Olo de puteni akajolma perdalan ninguluta. HP de batado sahera iba nama mangalehong ngului. Alanido marsiajar hita sian turpuk na jepekon. Naing idaot tama songo dia do huaso, songo dia do hikmat ni de bata. Na parjolo ima Allah adalah sumber hikmat dan kekuatan, bukan pada manusia. Jaya 12 didok do buting. Matua dihalak na matua nian luluan habisuhon, jala halak si godang umur panukunan poda. Di dalam perjalanan kehidupan, orang tua akan natumua jok-jok do didokon pangalapan poda. Orang tua sering berkata, ngatumua ausyakko, tangi honau, saya sudah lebih banyak makan asam garam. HP di Portibion Noaeng, di Namasa Noaeng, bolo godang mangalang asam garam belum tentu dia menjadi orang yang berhikmat. Mulu pagodaku mangalang asam garam darah tinggion itu namasa. Dangi, jadi tungapala di dokon, umur bukan menjadi patokan seseorang menjadi berhikmat. Dan umur bukan menjadi patokan bahwa seseorang sudah menjadi akan melampaui batas-batas ataupun bahwa hidupnya sudah semakin mendekati kekekalan. Tidak, tetapi umur tidak menjadi ukuran bagi Tuhan untuk satu tujuan dalam pekerjaan. Dan umur suhat-suhat, nama dok ikon gabiu bisuk. Si pata gok donang na tua-tua, dang tarharapon nalaho gabi sitiruon. Padok ni nadeba, dia kaama, tohodo ho amang ngaubanon, tohodo amang nong gudang, dialami ho di perdalanan ningolum. Gudang do memang si daud cakko, alenang gusa dadang adok sitiruon. Dangolate, gudang do begiot carita cakko, alaisa de pedang adok sitiruon. Bodo soni. Alanido didokon dang jolma, pangalapan habisuhon dohot gogo, alai tung siat debatado, jalamolo didok habisuhon manang hikmat, dang alanigo dang ninong marsiajar, dang alenok tibo ni pendidikan, alai molo didok habisuhon, hikmat adalah pemberian Tuhan di dalam Roh Kudus yang memberikan kemampuan bagi seseorang untuk mengerti, memahami dan melakukan kebenaran. Itu hikmat, itu habisuhon. Ala godang do jolma, iboto do nasitong, alay dang boy mangulahon. Taboto do sipata, taboto do daksipata, taboto do sala do margabus, sala do dosa do margabus, sala do manakko, alay ulu do tatutuni. Margabus. Dangi, ala nido, hikmat itu adalah pemberian Tuhan di dalam roh untuk melakukan kebenaran. Jadi isena naing makilala naing ulahononna, maka dia adalah orang yang harus berhikmat di dalam kehidupannya. Jalan mangihut na taparsia jari siat turpukon ima di debatado huaso na so hautapan ni jolma di bagas tu jolma nang tu saluhutna akan adong na tinopa di Portibion. Di dalam Tuhan kuasa mutlak atas semua manusia yang tidak dapat diganggu gugat oleh siapapun, bahkan atas alam semesta. Mulut ajaha di sada Samuel 2 ayat sia, didokot di si, langkah kaki orang-orang yang dikasihinya, dilindunginya, tetapi orang-orang fasik akan mati binasa dalam kegelapan, sebab bukan oleh karena kekuatannya sendiri orang berkuasa. Mulu adong namar huaso di Portibion, sotung makilala ala ni gogona,
jala ibana na tumibo. Di ba siya kita raadong nagabi bos, gabi penguasa, dia ka jabatan na, manang nagabi uluan, dia ka ulaw nabi, alay sotong makilala hita ala ni hamalon, hagugun, habuyon, alay debatado na mga lehoni tuibana. Firman ini menegaskan bagi kita, tidak ada kuasa yang melebihi kuasa Tuhan. Tidak ada kuasa tanpa seizin dan tanpa pemberian Tuhan. Yang walaupun terkadang kuasa itu diberikan Tuhan kepada orang-orang bodoh, supaya semakin nyata hikmat Tuhan. Si pata mulutay di baga sa pertibion, ipaloas debatado, naoto nagabi uluan. Nalaho patuduhon, unang dihagijak ko jolmay, akka hadiryon na. Unang dihagijak ko jolmay, akka habuyon na. Jangan sombong. Si patay bay masungunan-sungunon, alay dang monangi. Tung akka naoto hido. Lau patuduhon hamaloon dohot gugo ni debata. Napatuluhon naik taida ima laos di bagasan huaso ni debatado, di tangan ni debatado, ngulu ni akan na jahat dohot na burju, ngulu ni akan na porsea dohot, ngulu ni akan halak na so porsea. Asa unang makilala hita, manang gabi manguhumi ngulu ni akan halak na dilabukta, unang mura-mura hita madok, gabi margijang ni roha hita na upatas ya kalak nasing. Mulu taida masa kadingolo ni jolma sutuk pamura-murahu hita pitor menghakimi. Ala di tangan ni debatado manang najahape manang naburjupe sada do mataniari di topa debata dapotan sada mataniari ido halak najahat dohot halak naburju dia dopan ni debata. Tung unang madabu hita tuaka sifat-sifat na menghakimi. Songon na pinatuduhon ni ale-ale ni si Jopi. Jala na mangihut na yung tahida di pardalanan ni Ngolut Taima. Di bagasan huaso dohot habisuhon na siya debata. Dangadong nabuni dia dopan ni debata. Sudedo patar. Tidak ada yang tersembunyi apapun. Ayub ditekan, dicurangi, dicurigai ya kasahabat na ya kali alenay. Di do tuibana ara adong do nabuni akadosa na binahemu. Alay tung takas do dia lusi si Job. Dia yang maha tahu. Dia yang menyingkapkan rahasia kegelapan dan mendatangkan kelam pekat pada terang. Radong do akahabuyun ni jolma margabus, malo margabus, alay sama padok ni akana tua-tua, pedek do pak ni gabus. Jalaunang ta coba-coba nalahu margabus. Kebohongan kecil engkau akan tutupi dengan kebohongan besar. Jala hebat na nuaing olodo sipata kapargabusi manabunihon gabusna dohot akka hasalaan nai mabay barita nasitna nasositong gabe idokon dijolimi iba na manang bermain playing victim. Taida ka na masa di pardalanan ni ngulu alay ingo ma pada waktunya semua akan dibukakan oleh Tuhan. Mulodang dingolum, dingolu ni pinoparm. Semua akan nyata di hadapan Tuhan. Taida ma huaso ni Tuhan, dohot hikmat. Habisuhon ni debata di pardalanan dingoluna, di pardalanan dingoluta. Atong dia ma, nanaing si pangasahonota, si hanguluhonon ni naporsea, dinalaho madalani ari-ari, na nilehon ni Tuhan di bata. Na parjolo andalkan Tuhan. Say pangasahon madebata di pardalanan ni ngolum. Pangasahon debata di pardalanan ni ngolum. Ay didokdo di Jeremia 10 ayat 7 ayat 8. Martua mabawa na marhapo sa tu Jehovah. Jala Jehovah haporusan na di bahen. Tudos do iba na tuhaw na sinuad di topi ni batang aek, jala majarar urat na di labong batang aek. Jala dang mabiar iba na moloro hamohopon, jala toktong rata bulung na, jala dang holsoan iba na di taon haraharon, jala dang macohot marparbue. Mereka yang berpengharapan dan mengandalkan Tuhan,
bahwa hidupnya akan diberkati seperti pohon yang ditanam di tepi air. Unang marpangucadean tu jolma, manang songon nataida ahana masa dingolu ni si Job. Unang pangasahon hamoraon, unang pangasahon parianak konon gogo ni botohon, unang pangasahon akapangkat, manang hasangapon portibion ala satokin na buay salpo duy sudi. Ala itong pangasahon madebata, ala debatado na laho patupahon ngolu diaka hita saluhut na tinopana. Jalamulo nga debata, macetakas didok di Wahyu 3 ayat 7. Bila Tuhan yang membuka, tidak ada yang dapat menutup. Dan bila ia menutup, tidak ada yang dapat membuka. Odo na di hati dako si Job, di Bidu 20 ayat 10 di do ibana. Tetapi ia tidak pernah berubah. Siapa dapat menghalangi dia? Apa yang dikehendakinya, dilaksanakannya juga. Mungkin idok jolma, idok portibion, olah ni nama ho, huaro huida, haro dia jagom. Alai bolong ade batamat dokon, jaladang jolma mangukur ngolum akamanginang. Dang jolma nalaho papatehon, dang hatani jolma nalaho papatehon, dohot masa depan ni rumah tanggam dohot yanak komu. Alai tung debatado. Jala bolong adi totopon, sudah ditetapkan oleh Tuhan, dang adong nabui nalaho paucatoni. Si Yusuf di perdalanan ningoluna, mungkin kita melihat Yusuf hidupnya menjadi tragedi. Dia dibenci, dibuang, hendak dibunuh dan dijual oleh saudara-saudaranya. Alai taidama di ujungna di patibbo de batado ngoluna, jala dipakai de batangoluna na laho gabi pasu-pasu. Ra di perdalanan ningoluta ikut jolo mangalia joto satu son. Dang lurus, dang mulus. Ikon adopata do hamaulon, ikon adopan nigeleng do kerja keras, kesusahan, penderitaan, alai tu ujungna ngapasti di bahit debatang. Tidak akan ada satu orang pun yang bisa menggagalkan rencana Tuhan dalam hidupmu. Tidak ada satu orang pun yang bisa menggagalkan kesuksesan dalam hidupmu ketika Tuhan sudah menetapkan itu. Alanido ikon bekerja keras do tutu. Ikon marsi hohot mengandalkan debatan. Unang pangasahot jolma. Jalan apa dua hon tapar si ajari di naso tidak mengandalkan manusia, naso marpangucat dia tu jolma, berlakulah biasa-biasa aja kepada semua orang. Tetapi tidak berarti tidak menghormati, tidak berarti tidak mencintai. Sudi sangguli ngobu dona masa di portibion. Unang harupa jonokku, alaitung unang gabi padauhu. Sian akka saluhut nada di portibion. Satokin boy do gabe besti, alai sangguli ngobu nai gabe beasti. Satokin boy do gabe ale-ale, donga kudul, donga mekel, donga marpoto, donga mar Facebook, donga mar pesta, donga manotori, donga mar karaoke. Satokin nai boy ido nalahu manggoja poko. Boy nalahu ido gabi alom. Unang marpangutsadian nang tugeleng, nang tu akajolma na di portibion. Ala nalau boy duitong nalaho diaka mengecewakan. Berharap kepada manusia akan selalu membawa kekecewaan. Suami-suami jangan terlalu berharap akan orang-orang. Istri-istri juga jangan terlalu banyak berharap kepada anak-anak. Pun kepada suami nanti engkau terlalu kecewa dalam hidupmu. Raina rohami perdalanan ningolum, ngaho pasikolah ho gelekon. Ngamaradu suda tano marai tano mahiang. Doho tano naso tanoku penga suda. Holau pasikolah honon. Hape hama jabarhu. Dagu. Ngaho pasikolah honon. Hape konao mangaluli perkarejuan nyon. Ngaho bae no ngaho pakawinon, ngaho pamuliho no ngaho panguliho non. Naik sonang namawin na metuaon. Hape tong maroro tau benon nion. Hau pengasi paroroton. Unak tung marpangucat dia ketua kagelengmu jangan-jangan. Ago yamanga pinanguliho non. Hape tong say mangorori. Merongrong orang tuanya. Ngai baik karejo. Tong ipangaupon.
Alani unang tung marpangucat dia tu jolma, tung songo dia pejodona, las geleng los keluarga, si pata los keluarga do, nagabi alo di tonga-tonga ni portibi. Nagabi jumono do si pata halak, nalaho dongan niba, manukun hasusan niba daripada keluarga niba sendiri. Si pata di par rumah tangga opelo do songo ni, songo si Ayub di rongrong istri. Didok si ay, didok istri nai, tinggal homa Tuhan mi, kok tega Tuhanmu. Kalau engkau orang percaya dia Tuhan yang baik, kok tega dia melakukan ini ke dalam hidupmu. Nah Tuhan dodang didok si Job, amang Tuhan, kok tega engkau memberikan istri begini padaku. Gantilah dulu. Tuhan dodang didok si Job, songoni ulu uju didok inatai, kok tega kau Tuhan, kok tega Tuhanmu memberikan ini kepadamu. Alai dihasabap si Job doi. Nah mengihut ima belajar senantiasa untuk membangun hubungan dengan Tuhan dan meminta hikmat dari Tuhan. Allah pasti do di ngolun akan nama kaholongi debata, orang yang mengasihi firman, orang yang mengasihi Tuhan akan berupaya untuk melakukan firman Tuhan. Toho ditahe? Orang yang mengasihi Tuhan akan berupaya mengasihi sesamanya. Ida tahe? Pergabus do jolma moledo dihaholongi debata alai dang dihaholongi dengan na. Orang yang mengasihi Tuhan akan bekerja mengandalkan Tuhan dan mengandalkan sio. Itu kan? Orang yang mengasihi Tuhan akan berbisnis mengandalkan Tuhan. Orang yang mengasihi Tuhan akan belajar sekolah mengandalkan Tuhan. Orang yang mengasihi Tuhan nama kaholongi debata yang membangun hubungan dengan Tuhan par rumah tangga nipe ikon mengandalkan kekudusan Tuhan. Itu kan? Dan mengandalkan akajima doh dia segala macam. Dan mengandalkan skincare doh parfum. Tapi mengandalkan Tuhan senantiasa dalam hidupnya. Orang yang membangun hubungan dengan Tuhan, ahapena masa di ngoluna, ikon mangasahod debata. Jadi, tapangido mabisus ya debata, aladak kulit tuhatta mangaleho bisu di ngolum. Dang makuli debata mangalehon bisuk na dingolum. Aya pala takasdo di dok ibana di Jakobus. Moloi sehamuna hurangan bisuk. Jakobus cada ayat 5 di dok. Tetapi apabila di antara kamu ada yang kekurangan hikmat, hendaklah ia meminta kepada Allah yang memberikan kepada semua orang dengan murah hati dan dengan tidak membangkit-bangkit, maka hal itu akan diberikan kepadanya. Pangidoma habisu hosia debata asa taboto nalaho mangulahon nasitong naung dipasaha debata tuhita. Amin martangya kita. Mulia tema Tuhan, dipaingot to hami muse, di parata-rata hoha porsiaon nami, asa hola marpakiri mo tuho, dang marpakiri mo jala mangasahon, akan adong di portibion, nabui idaon gabesongon las ni roha, dia kahajol maun, dia kageng sini portibi, HP sanggulingo bu dosa luhut nai, tukolakodo nagabe parsigatungan dohot pangalu-alua di ngolu nami. Ato ngali Tuhan, songon hatam namadok asa mangido hami bisuk siako. Asa gabe tau hami mangulahon natama, nasitong, natau palacor roham, di na mangulahon akaw laon nami hami ditongan di portibion na sosidung dope, na binuhul mi, saya si roham lehot tu hami todi parbadia. Say patau hami di bagasak kasatiaon, unak kolan uju hamaolon, manang unak kolan ari minggu hami pajonoko diri tiho. Alay ganu pari ganu tiki, ikon holak kodo dongan nami, jalay kon holak kodo na hupa jauh-jauh ho kami di bagasan ngolu nami. Dinamamuka hami akaulaw nami, dinahehe hami siya podoman nami, nang dinalaw modo pe hami, si ganu pari na ikokodo si pajauh-jauhon nami. Alahodo pargugo, jalahodo si leho kanguluo di hami. Molo di palwacho hami, marsiajar,
Dia kepardalanan ni ngulu namion marhitya kana masa ragam. Mata guru roha si sehat tutu. Alay sa ikokodo na gabi panukunan nami. Alahodo mual ni hapistaran. Jalay ko biar mida jahubado. Asa dapotan hapistaran. Tutu tadani na marbisu mahami. Bulo say mabiar mida jahoba. Alay hala na juking marroha. Say mga pudihon aka parbinotowan dohot pangajarios ya jahoba. Tatap jalay da makarwasmon. Na pinatarum sahat tuari sadarion. Na tinugutogum. Na pinarorotmo. Na dipatukon na sanarikot. Na dilehokodo piak kaulaon. Mulai siyan akan na matua. Akan nong gali sa butul la pamatang na. Nasipatan no kalang makatay. Nasotakos, nasotikos be marbinigi. Nasotikos be marparnidan. Alay di parar hodope akang ulo na sida. Nalaho mangulahon ulaon na tama. At tong sa hatu tangan mo masaluhut na ngolo ni ruasmon. Sa hatu tangan mo akasaluhut na naadong di ngolo na sida. Asa tau pasangapok ko mahi. Asa sayho matoktong dipuji. Di pasangap na sida di akaulaon na. Nang akasudot na uposo tahe. Asaw nang dirajay portibyon. Asaw nang mangihut-ihut kasuksesan paddo ni portibyon. Mangalului sinamot di portibyon. Hape di doko parohon harajaw mo do jumulo. Akaarta sangap bonus dui. Dilehoko di ngulu ni akan aporsiyay. Ato ngali Tuhan pataw mahami. Dohot gugu. Dohot bisuk na siyakoy. Dang pangasahonon nami diri nami. Tungisi hami. Jol manaoto do hami. Jol managali do hami. Jol manasomardiha-diha do hami di portibyon. Alay rap dohot to. Gabi jolma na margugo si tutu do hami. Mangulahon akan adenggan. Mauliati madiho. Di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marede sian bukede nomor 220 lalu laos tapapungu peleata.
Ando di pasari jolma lasot aula sonangana jalana sohot muse anggo sakap di rohaku debatanai aposaku namano pasasuli. Lima hita jong-jong. Pakiri modo pasona rohani nabara posa puja Jehovah debata padu asih di rohana rupasahango sudena sadi padona tama. Tatangyakan mapeliatan atau papungon tuado pani debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hutyos di jolom. Pasu-paso may jalaramoti. Asa ho parasya kami pelianon pati bulhon harajaon mo. Dito nga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadiya magwarmo. Say Roma harajon. Say South Malomoni Roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siap hari. Si samadusa nami songon panesa nami di dusa ni dongan namardusa tu hami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim.
Amanami nanami na poso ng aka dagdanak saluhut na ruas ni Huria HKBP Rawamangun na madohoti parmingguan di ngananon ng live streaming. Sude na hami parhalado, padita, situa, tim multimedia, song leader, pemusik, pasahat totuhita. Selamat hari Minggu, horas Tuhan Yesus memberkati. Sa